Latin, Sardinian. Unu, Unu, duo, duos, duas, tres, tres, quattuor, battor, quinque, chimbe, sex, ses, septe, sette, octo, otto, noe, noe, dece. Deghe. Nidus reguli in tectu claustrario erat. Uno die avi adulti uterque eulavit, ut pro liberi se pabulatus essent, taque parvi pulli in nido indefensi relinque fattur. Su muschittu aiat su nidu in su garage. Una 'olta chi sos mannos che fin bolados totos duos, cherian battire calchi cosa a mandigare a sos minores e los aian lassados a sa sola. Pater familias reguli post paulo nidum revolavit. Quid hic est rei? Rogitavit. Quis vos iniuriam affecis dulces, tanto pere ex horres ciscis. Da poi de un'iscutta, babbu muschittu torrat a domo. E ite b'at sutzessu inoche? Narat issu. Chie bos at iscuttos, pitzinnos? Sezis totu assucconados. Vae tata, responderunt, immane et horridum monstrum hic modo praeterit, pro facie suopido fera et saeva erat, magnis et intentis oculis se meas cunas intuitus fuit, igitur nunc ite dimitis sumus. O babbu, naran issos, unu bobbotti mannu est bennidu issara, pariat goi feroce e terrorosu, at abbaidadu a intro 'e su nidu nostru cun cussos ojos suos maduros, chi nos at isprammados. Itane iam teneo, regulis inquit. Ubi est nunc is furcifer? Illuc cedit tata, responderunt. Illuc illum luculum abscedit. Ja lu so 'idende, narat babbu muschittu. A inue ch'est andadu? Tando, naran issos, ch'est andadu in quei 'osso a cudd'ala. Esto, inquit, hic manitote, ego ei insecutus sum. Nolite anxies tote, dulces, eum certo adsecutus ero. Postea illum luculum advolavit. Cum primum circa an fractus volatus, illic leonem cernet qui in via deambulabat. Aispettade, narat babbu muschittu, li ponzo fattu. No bos preoccupedas como, pitzinnos, ja l'apo a leare. Totu in d'una li bolat fattu. Cando ch'arrivat da poi de sa curva, b'est su leone colende sa caminera. Autem regulus haud quaquam timidus fuit, audacter in tergum leones insiditus incipit eum increpitare. Heus, tu, exclamavit, deho improbe, quonam de causa ad domum meum venire et me dulces terrere audes? Ma su muschittu no est orioladu, che falat a supra 'e s'ischina 'e su leone e comintzat a lu brigare. E ite bi fachisti in domo mea, narat issu, e assucconende a fizos meos. Leo regulum adversum non intuens et intrepide deambulare pergit. Hic furorem minuti vociferatores ultra amplificavit. Nullus, clamavit, tibi illic nullus est. Su leone mancu lu calculat e sighit a caminare, chi su muschittu si ponet ad abboghinare e a lu brigare ancora pius ferocemente. Tue no b'as ite faghere in cue, ti lu so nende. Verba mea audie mastigia et memoria tene, demonio, si quando redies, tum, tum vidis. Ingratis hunc facerem, inquit, et unum ex crusculis dolebat. Attam in spinam tuam una supplicione frangerem. E si bi torras, narat issu, tando as a bidere, no lu dia cherrer fagher de abberu, narat issu, e a sa fine, nde alciat un'anca, ma t'apo a truncare s'ischina cun s'anca mea in unu segundu. Deinde nidum revolavit, ecce dulces, inquit, hic huic documentum sit, is huc numquam reveniet. Totu in d'una si che torrat a bolare su nidu sou. Mirade, pitzinnos, narat issu, l'apo dadu unu 'anzu, ja no b'at a torrare.